Cek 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 satu satu Tes, tes, satu tes, cek tes, satu. tes. Unggu budoon. Gitu? Tes, tes.
tes. Salom. Ihamo ama nami, ina nami, nang di anak ko namin napasobulong. Selamat Natal Padua Madihita. Tapuk ka mamasuk, mari di mahita.
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumapa langit dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehot tuhita sada anak, pape tu abarana do sugut harajaon, jala bahenonna goarna sipartahi halongangan, ulu balang ni debata ama, saliling ni lilingna raja ni hadameon. Edehon hamuma sada ede nai baru di Jahoba, edehon majahoba ale sadok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga niakana sotumadda ho hamulion nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akana binahen nai. Marsoba mahamud tu Jahoba, marpahean na marhadubuan, aka hitirma aka maradopon ibana, ale isini sadok tanoon. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali di bata ama na di banua gijang. Puji-pujian hasangapod dohot hamoletehon husobahon hami tuho. Marninget siliholehomi na balgai tuhami jolma na di pardangulanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurum sian banua gijang alani hami. Gabinandangol do ibana jala pugus. Pola tubuh ibana di bara Bethlehem, asa mamora hami. Sai rajai jala tugu-tugu hami marhite-hite todim, asalam huida hami godang nilo holong ni roham, na pinapatar ni anakmu. Amen. Udul maita. Mari dihita. Tatangihon ma patik ni debata di pesta Natal paduahon sadarion
tersurat di Joshua bidu 24 ayat 14. Ope sai habiari hamuma Jahoba, jala marsihohot rohamuna mangului ibana di bagasan hasitongan, jala paholang hamu debata sileban, aka naniuluan ni opumuna di bariba ni batang aeki dohot di Misir, jala oloi hamu majahoba ido sahatna. Atong rak mangidogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami mangulahon nahobar tupatikmi. Amen. Mari dehita. Potima dosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami parguguna suhatu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatot dohami tubu, jaladang adong hapor siaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Macai godang do pangalasyon nami di patikmu. Alay ingot mahami alay Tuhan. Ala ni dinggan ni basam dohot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hobar tu asi ni roham dohot dinggan ni basam ala ni guarmu. Alay Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sisahan di dosat. Songonod dohata ni Tuhan Jahoba. Nunga diarsahi hoau marhitesian akka dosam. Jalo nunga dilojai hoau marhitesian akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manganelesei akka pangalasium. Ala ni hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapom ma di debatana negijang. Mari dehita.
Tuhan Yesus anugerah dari surga, nama saya Tuhan sedih roh kata. Tatangihon ma hatani debata turpu epistel di pesta Natal paduahon sadarion tersurat di Yohanes Bidusada mamuka mehisian ayat sia sahatu ayat 14 tajahama margati soring. Alai nunga madok ro ujui tu portibion panodang ni sitongi nama nodangi nasa jolma. Narodo ibana manopot na di ibana hian, gabedang dijakon akan na di ibana ibana. Ay manang piga na magjakon ibana, tusido di leon huaso. Asa gabi anak ni debata na sida akan na porsea di goarna. Ima akan naso tubuh sian mudar, manang sian sakap ni daging, manang sian sakap ni bawa tung sian debatado. Gabi daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi widahami mahasangapon na. Ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gug asini roha dohot hasitongan. Ido sahatna, martuado akan natumangihon hata ni debata, jala na peopsa. Amen. Mari dihita. Kristus Raja Sion suruh putih berpilihan.
dako maha porsiautai, songon na hinati dako ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di dibata Jahoba, ido ama pargugu na suhatu dosan, na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sianton di purbadia, adorang sohau bubuhan. Ido tuhata, na tumaun na bernit, di panguhuman ni Silatus, namate terpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tuba na toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgu, lau hudul tu siamun di debata Jahoba, amanai pergugu na suatu dosa ni, disima ibana pai mamulak sugut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi perbadia, jala adong sadahuria na badia, Uria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihaisai ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Sunggul-sunggul dihita, na parjolo, sadarion ima pesta paduahon ari hatu tubuh ni Tuhatta Yesus. Laos di pamasa huriata do, padidion nabadia diaka poso-poso. Toropna 10 sia halak, 10 halak bawa, sia halak borua. Napaduahon, hari Minggu tanggal 31 Desember 2020, Marminggu dohita, masuk pukul 7 wita, 5 minggu parjolo, jala minggu paduahon, masuk jam 10 wita. Ima sunggul-sunggul dihita. Mari dimahita. Laos tapapunguma pilihan sada A, dohot sada B. Oh
Debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti akate-ate, dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Di lasniroha Natal di tahun 2020, hok dohuriata patupahon pesta paduahon. Lapatanna 2 hari marturut-turut di hari besar, hari Natal, jala dihuriata HKBP Sentosa laus tapadomuma tu padidion nabadia tuaka poso-poso. Diaka keluarga nama buan ianakon nasida tujoro ni debata pasahaton tu debata hadirion nasida gabe sada sitidangi asa masuk nasida tu harajaon na pinatupan ni debata lumobi di hanguluan na manoktongi naung pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Alani di Natal paduahonon hata ni debata toktong manggohi rohata huhut pasikopo nakalas ni rohata ima sian pesalmen sia pulonom mamuk kamay sian ayat sadaro di ayat 10 tolu hujaha ma ditongat-tongata tapay hutihut ma di bagasan rohata edehon hamuma sada ede nay baru di Jahoba edehon ma Jahoba ale sadok tanon. Edehon hamuma Jahoba, puji hamuma goarna, bari tahok kamuma hatuaonna ganupari. Pajojor hamuma di tonga-tonga niaka parbegu hamuliaon nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan aka nabinahen nai. Ay natibul do Jahoba jalatama situtu pujion nasokkal do ibana mengatasi sude akka debata ay aji-ajiad do sude debata ni akka bangso alay anggo Jahoba naung majadihon akka langit hatongamon dohot hamuliaon di jolona hagogoon dohot hinauli masa di bagasan habadiaon nai. Hamu aleak kamargan yak kabangso, say lehon hamuma hamuliaon, dohot hagugoon tu Jahoba. Lehon hamuma di Jahoba hamuliaon ni goarna, buan hamuma si lehon-lehon dungi masuk mahamu tu bagasan akka alamanna. Marsobba mahamu tu Jahoba, marpahean na marhadohoan, akahitir ma maradopon ibana, aleisi ni sadok tanoon. Pabua-bua hamuma di tonga-tongan yak kaparbegu, Jahoba doraja, hot maatong portibion, dang tagamon humordit, uhumon na masogot akka bangso di bagasan hatigoran. Marlas ni rohama disi akalangit jala marulopolop tanoon marhasak-kasak ma laut ro di isina marulopolop ma akaladang ro di nasa na disi marulopolop ma disi sudi akahau di tobak di jolo ni Jahoba ay nung ngaroi bana manguhum tanoon uhumon na ma liat portibion di bagasan hati goran nang akabangso di bagasan hasitongan na. Songonima yanggo sahatna. Akadamang dainang na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Ciri khas ni halak Kristen ditongan niya ka parsobbauta jala ibadahta gumodang do maredde. Molo tabilangi ganup tapatupa parmingguon manang parsobbauta adong may pitu edde. Adong mamuse edde pilihan. Sudena nyanyian.
Sekalipun di Huriata HKBP bukan nyanyian yang menjadi puncak ibadah, tetapi pengajaran ima jamita. Alan ido tarjau do hita huriana asa lebih fokus rohatta tu jamita. Sekalipun riko do edde. Hidup bahen kelompok paduan suara diakka pangaradion ni diri rikoddo. Hidup bahen diganup jupang hari Natal. Saya gudang do tubuh akka kelompok-kelompok paduan suara. Manang pokal grup na tiba-tiba. Na sohya nasida rutin latihan. Ala ibu ido gabe maredde di Natali. Satu sisi kita sangat memberi jempol denggadoi. Karena memang ada usaha untuk bernyanyi. Ada kerinduan untuk menaikkan syukur memuji Tuhan lewat nyanyian. Asa di bagasan akai diri koddo dada holan tutu pareddeoni narumikot. Aledoho mapakorhon ni edde itu ngoluna. Tu perdalanan na tujulu. Ala taboto do ganup sair atau lirik dari nyanyian itu adalah menjadi khotbah. Gabi pangajaran doi tuhita namang edehotsa. Jala tujolma na ubigisa. Hidup bahen nang manyan dadaholan sebatas di pareddeon penampilani. Alay doho mapakorhon na tujulu. Ahado naneng dohonon na disi. Hobar tu jamita o nakamanginang parpesalmen dalam hati yang betul-betul menyembah Tuhan. Dalam iman yang betul-betul meyakini, mempercayai, dalam pengharapan yang betul-betul mengharap bahwa Allah itu adalah yang maha kuasa, pencipta langit dan bumi dan segala isinya. Dia yang berkuasa atas semuanya. Hidup bahen didok edehon hamuma sada edenai baru di Jahoba. Sada edenai baru nomor 8, hati yang baru, hati yang benar-benar percaya, hati yang benar-benar menyembah Tuhan. Ali sadok tanaon ninna. Lapatan na bukan hanya manusia, tapi seluruh alam semesta. Ragudang dohita mengamati bagaimana alam ini menunjukkan sukacita memuji Tuhan lewat masing-masing tumbuhan, pohon, aliran sungai dan lain sebagainya. Asa marhite edde tutu adong tarida hamuliaon ni Jahoba, hagogoon ni Jahoba, maringanan di tonga-tonga ni Portibion. Akamanginang pada saat Natal, dijauhod do tuhita songon akka suru-suruan par di surgo, mamaritahon, nauktubu si palua. Malaikat Tuhan yang dipakai memberitakan bahwa Yesus lahir. Firman Allah yang menjelma menjadi manusia. Allah yang menjadi daging. Dia yang ada dan bersama. Yang kita sebut dia adalah Immanuel. Berada dan bersama kita. Di dalam keseharian kita. Di bagasan ngolutta. Di rumah tangga tak, di ulaut tak, di persaurat tak, di tonga-tonga ni huriat tak, nang di tonga-tonga ni bangsot tak. Jonok ibana, dang dau. Idu bahe di sodidok, puji hamu maguarna, baritahok kamu mahatuaon na ganupari.
Baritaho kamu ma hatuauna. Hatuaudo lasnirohado. Hatu tubuh ni si paluai. Hatu tubuh ni Yesus si. Hatuaun ido si hol ni rohatta. Hatuaun ni ido pangidowatta di tangiang. Di hata Indonesia hatuaun lebih umum dikatakan berbahagia. Di hata Batak hatuaun ni lebih jelas. Mertua, dingolu pardagingon, dingolu parumah tanggaon, pari anak konon, lumobi madingolu partodion. Mertua mahita naung, pinapungu ni debata hita, gabe pribadi, na olo prosea. Naung rotu hani marhite todina, manait roha, pikiratta, segala daya dan kehidupan kita diarahkan kepada Kristus, firman yang menjelma menjadi manusia. Allah di bagasan ibana do hasisikop ni saluhut penggenapan segala para pewarta, nabi, raja dan imam. 3 jabatan yang telah ditentukan pada zaman itu. Imam, nabi, dan raja. Natoluon dihadirion ni Yesus do di pasikop. Asa di bagasan ibana tutu diatasi sudi akan di portibion, termasuk debata ni portibion ikut tuduk jala hormat memuji debata. Bukankah perpesalme di somadok di ayat 5 ini? Ai aji-ajian do sudi debatanya kabangso. Sebab segala Allah bangsa-bangsa adalah hampa. Tetapi Tuhanlah yang menjadikan langit. Ini pernyataan iman yang jelas dan ragu-ragu. Jadi sodo hita menceritakan ini. Allah yang menjelma, firman, logos, yang menjelma menjadi manusia dalam diri Yesus Kristus. Adalah satu-satunya Allah yang mengatasi segala langit dan bumi beserta debata ni portibion. Dia yang menjadikan langit. Alan dio kamanginang asa hatongamonna dohot hamuliaonna takasi ikom maringan di ngolu di roha di pribadi niaka naung tinogihonna dia kanong prosea di ibana dia kanong takas manadda ibana ima dasar ni panuturotta ceritakanlah ajarhon ma pabua ma nina bahkan di sode pitu hamu ale kamarga niak kabangso dari dulu hingga sekarang ternyata marga-marga itu telah ada. Taboto do Israel terdiri dari 12 marga. Mereka berserak di seantero dunia ini. Itu bangsa Allah yang telah dipilih dari awal. Jadi tidak ada kita yang menyangkal itu. Dan dari sanalah telah diwartakan akan datang penyelamat. Ima songonak kajamitatta mulai malam Natal natuari dohot sadarion. Dia adalah penyelamat. Dan adong di duru ni hidup bahna kamanginang sahatu sadarion. Dan adong haluaun na asing. Bahkan Paulus madok asa nasa lutut menyembah. Bahkan semua lidah mengaku dia adalah Tuhan.
Itu pernyataan iman yang jelas. Alan ido ditogihon mahita marhite parpesalminon. Sailehon hamu mahamuliaun dohat hagugoon tu Jehovah. Yang menjadi pertanyaan, apakah karena kita memberi kemuliaan, kekuatan kepada Tuhan sehingga dia harus mulia? Tidak. Alai sikap, respon, jawaban dari semua kasih Allah yang besar itu. Maka kita akan katakan, hidup kita akan memuliakannya. Mulut dan bicara kita adalah untuk memuliakan Tuhan. Natuari di Jamita Natal Parjolo, jangan mencuri kemuliaan Tuhan. Karena dalam berbagai aspek kehidupan manusia, hadirion ni jolma lebih larut ingin dipuji, ingin disanjung, ingin lebih. Sama seperti godaan iblis saat di Taman Firdaus, di Taman Eden. Molo dia lakoon, sarupa jala dos mahodoh debata. Ima godaan ni jolma di portibion, sehingga ketika dia memiliki berbagai kelebihan dalam dirinya, ketampanan, kecantikan, harta dan jabatan, manusia jatuh kepada kesombongan. Saya ikon hatanyom masih tangi honoton, saya konibana masih payuti hutonoton. Hati-hati, hidup bahen parpesalmen di Natal padua paingoton. Ketika itu terjadi kepada kita, Tuhan mengizinkan kita menerima anugerahnya, menerima berbagai berkat. Apakah itu jabatan dan harta, apakah itu berbagai kebolehan-kebolehan. Unang madabu hita tu gijang ni roha, ala itu serep ni roha. Napatuduhon semua itu adalah karena anugerah Tuhan semata. Respot tasong na tinoppa ni debata, bahkan naung tinobus na. Ima mangalihon hamuliaun, patuduhon puji-pujian tu debata. Marhite akangulu pabahenan dohot akaragam nauli na denggan. Hobartulomo ni rohani debata. Bahkan ayat 8 parpesal memadok tuhita jalan manugihok kita. Lehon hamu ma di Jehovah hamuleon ni guarna. Buan hamu masih lehon. Kalau di dalam bahasa Indonesia, berilah kepada Tuhan kemuliaan namanya, bawahlah persembahan dan masuklah ke pelatarannya. Jadi, dangadong dihita hata menolak untuk tidak datang ke gereja. Tidak ada kata yang mengatakan saya tidak mau. Kita wajib. Kita harus wajib masuk kepada pelataran Tuhan. Marhite parsobauta. Kita wajib memberi persembahan kita kepada Tuhan. Karena itu adalah tanggung jawab kita. Hidup bahin akamanginang, gudang doaka natabereng saat Yesus ditongan ni portibion mengajari, mengajari akajolmai taringot tu silehon-lehon. Dingot tita do pelean ni namabalu, do pelean ni namorah. Yang mau dikatakan di sana adalah hati yang memberi. Bukan karena nominalnya. Sekalipun dalam pelayanan gereja, nominal itu juga perlu kita pikirkan. Songonima hita, naung tinobus ni debata. Halak batak, dung roha kristenon na julu. Dung ditadda hatiuron nat siya Tuhani, marhite no mensen yang menjadi rasul orang Batak. Sebab 3/4 hidupnya dipersembahkan untuk pelayanan di tanah Batak. Hidup HKBP memberi sematkan kepada dia gelar
rasul orang Batak. Dia mana pinatu panibana, hagogoon, hamuliaun ni debata di bagasad dirina terjadi. Orang Batak diselamatkan. Orang Batak menerima Injil. Mereka dibaptis. Parjolo Raja Pottas Lubatobing di Tarutung. Sebelumnya dari Sipirok. Sekalipun di Sipirok, begitu banyak tantangan karena perang Imam Bonjol pada saat itu. Ale borhat maibana tu silidung. Martangi yang maibana di atas barita. Natongon nuaing gabi salib kasih. Inganan ni pertanyangon niak katorop jol mamuloro tu tarutung lawisata rohani. Disitulah no mensen berdoa. Menyerahkan hidupnya kepada Tuhan. Dan itu telah terjadi hingga sekarang bahwa penginjilan itu terus berjalan. Dung dapotan haluaun halak Batak, pitorukap rohana, marsi lehon-lehon tu de Batak. Marhiti akan makubasi narikok di tonga-tonga ni akka hamajuon ni huria. Adong mau na mga lehon ingana partapahan ni gereja, adong mau mga lehon akka persabaan, gabi inganan ni kebun, gabi persikolaan, rumah sakit, dan lain sebagaimana 3 panggilan tugas gereja. Parsauran, inganan perpunguan ni sude marga, ima bagas joro. Dungoni panidangion, ima marturia. Melati orang-orang yang mau turut menginjili, memaritahon berita naulii. Melati orang yang ada talentanya bernyanyi, bermusik. Di zamanon digital, melatih orang untuk mampu digital. Menampilkan apa yang dibutuhkan oleh gereja. Termasuk AKED na ditampilkan di monitor. Itulah tugas marturia. Juga diakonia terpanggil untuk mau care dengan orang-orang yang susah, jompo, yatim piatu, mereka yang sedang sakit. Maharoro ni barita nauli, jalaido ulaun ni Jesus Kristus tagad di portibioni bahana. Asadohot tita mangulay. Asadoho tita mengajar honi. Asadoho tita menceritakan itu. Begitu besar kasih Allah. Amanginang natumibo holong ni rohani di batatu hita. Kita dikembalikan kepada kemuliaan Allah. Dosa, kejahatan menjadi habiaratta. Ala tu hamati ada ujungna. Nasoadong bedisi akahanguluan. Tetapi Kristus, Yesus, firman yang sudah menjadi manusia itu. Dialah yang menghubungkan kembali manusia dengan Allah. Memperdamaikan manusia dengan Allah. Marhite penderitaannya di kayu salib dengan kematiannya. Bahkan dengan kebangkitannya memenangkan kuasa dosa dan kematian itu. Supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa. Tidak berada dalam kematian selama-lamanya. Tapi hidup di dalam kemuliaan Tuhan. Dengan dan di dalam kebangkitan Kristus. Dia dapat titai dan dapat titai sian ulaun ningolutta. Nang sadia godang silehol-lehota. Nang sia godang akan tahu rupi dongan. Nang sia godang akan ragam ni hadinggano tapatupa. Tidak akan bisa menyelamatkan kita. Tapi keselamatan itu adalah karena anugerah Tuhan. Dakta pangidoi debatado na rosad diri. Ima holong ni rohani debata tuhita. Ala ni patut doi ko marsoba ninna dison. Marsoba mahamutu Jahoba. Marpahian na marhadohoan. Akahitir ma maradopon ibana. Ala isini sa dokta noon. Marpahian na marhadohoan.
Di hati Indonesia, sujudlah menyembah kepada Tuhan dengan berhiaskan kekudusan. Gemetarlah di hadapannya, hai segenap bumi. Akamanginang, sebenarnya bukan masalah material yang mau dikatakan dalam menyembah Tuhan. Sekalipun kita butuh, soalnya kadongata saudara sepuputai, ikoni paias do dirina, naing patubahon parsobaun na tu debata. Isuci pakna, isuci si pareon na tangan na. Itulah mereka. Molohita adak polek ko songon inian. Ala itu tu tamama. Songon edetai, songon dia paheaku, madapot to debata. Uduk serep ni rohakku, ido abit, natama. Lapatan na dison, hati yang mau menyembah, serep ni roha. Ido bah di tonga-tonga ni persebau ni, tidak ada di sini keakuan. Siapakah kita di hadapan Tuhan? Kita hanyalah dari debu. Tidak ada yang dibanggakan. Hidup bahen, jangan mencuri kemuliaan Tuhan. Di hadapan ini debata, kita adalah manusia yang butuh belas kasihannya. Supaya dalam kehidupan ke depan, ipatugu marohata, dipaborhat mahita di bagasan bohi naminar, di bagasan pakirimon natakas, di bagasan haporseaun natugu, didok madisodea sapuli, pabuah-buah hamuma, di tonga-tongannya kaparbegu, Jahobado Raja. Naking kahudok ngamanginang, salah satu dari jabatan yang ada di Israel pada saat itu adalah Raja. Harajaun ni debata. Bukanlah seperti harajaun ni Portibion. Na mangasahon hagugoon botohon. Na mangasahon porang. Na mangasahon akaragam ni habuiyon ni Portibion. Tapi harajaun ni debata. Ima harajaun holong ni roha. Halabohon hatomanon. Harajaun na takas patuduhon pengampunan dohot akaragam ni las ni roha. Alanido manginang si Tuhun ni Natali adalah las ni roha. Sebab raja itu datang membawa kita kepada sukacita, damai dan sejahtera. Marulupuluk mahita lumobi ma dihamuak kanatoras. Pesta paduahonon majuhok kamuna, majuhok kita. Ajarhon mak, ceritakanlah, jalahanguluhon mak. Anak adalah cermin dari orang tuanya. Lemagudang manasida, para tetehok kamu mak, sifat mana yang lebih dominan kepada anak-anakmu? Apakah sifat ibunya atau sifat ayahnya? Karakter siapa yang lebih dominan? Sekalipun karakter itu bisa diubah dengan pengajaran-pengajaran yang dari firman Tuhan. Taboto don waingon, harapan kita generasi-generasi kita menjadi generasi yang brilian. Bukan hanya dalam knowledge, tapi dipersiapkan dari hati yang mengenal siapa Tuhannya. Nunga mangulu nasida di era digitalisasi. Ngata bereng nuaing moloso dilehon handphone tidak danak wala nama langak do tu matangis. Hidup bahen orang tua mampu dan dimampukan mengajarkan cerita tentang iman, tentang kekristenan. Jangan mereka terbawa-bawa dalam dunia digital tanpa ada dasarnya ke depan. Taboto dopa di dioni, tusi dohita ikotakas mangatusi. Ima, naung dohot dohita di penderitaan, kematian, dan kebangkitan Kristus. Najolo
di perjanjian lama. Padidion na di bonopoddo di bain. Nak perong do gereja sekarang yang melakukan itu. Tapi bagi kita HKBP bukan baptisan selam, tapi percik. Mengapa harus anak mereka dewasa di hurian asing, dihita tung macetak kas do danaki di parohaun Tuhan Yesus. Ahamedo Yesus buat kamu madak danaki rotuau. Unang oray hamu nasida. Ay dia kasih songonido harajaun ni debata. Kita percaya lewat baptisan anak yang dipercikan meluai kia kamanginang aik biasa dui. Alela mardongaton hatani debata di pasahat tunasida. Gabe aik padidion may padidion nabadia napahotton jalan memeteraikan nasida gabe pribadi naung masuk Tuhan rajau ni debata gabe ahli waris kerajaan Allah goar nai goar si pajujauem mai goar yang telah dimeteraikan kepada dalam Allah nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Jadi unang marmeam-meam. Apalah arti sebuah nama? Tapi nama itu adalah juga seperti doa. Dakuboto wingo sudia katakas guarnya kanak komunai amanginang naung di pasahat tamu tuhuriaon adong moira namar guar akan hebat. Jala pasti doi harapan dan doa. Adong doi mungkin goar ni tokoh. Adong doi goar ni artis. Adong doi mungkin goar ni persepak bola. Boy do adong do goar ni ipasarupahu tuepung na. Ido kan? Adong do goar si parlindungan nina. Asa melindungi ina. Nakpe. Boy do dung belgai bana adang si parlindungan beon nina. Boy do tong. Anong do mabahay na kagwarisian guar ni Alkitapi. Di hutan namin rong do sini anong marguar si Adam. Anong marguar si Kain. Hapi pangalahona daw siya ni. Buasa terjadi imangului. Ido bahin na toras. Saleleng so dewasa na sida. Hamuna do gabe pengajar na pertama. Pendidik yang pertama dan utama di tengah-tengah keluarga adalah orang tua. Jadi moloso denggan orang tua mendidik anak konna berek kamuma. Hamu do nasida do cermid di hamuna. Unak salahok kamu jolma. Unak salahok kamu lumobi huria. Hamuna do. Anu marpada do hamu manginang. Dia dopan ni debata. Sinaksihon nya karuas ni huria. Naolo do hamu nina suku-suku ni pasti do hono muna naolo do hamu. Haolo omunai dada holan dison alai terlaksana mai haduan. Magodang manasida sahat tunang remaja sekolah SMA mahaduan marguru malua manasida. Paborhat tamu mai jala kotanya kono muna doi. Asa dong diajari hurian nasida, taringot tu haproseaon, taringot tu debata, taringot tu ngolu ni hakristenon. Takas sama nasida tutu, maka tidak kon haproseaon na dia dopan ni debata. Dia jolo muna na torasna doh di huriai. Targoar manasida nunga dewasa. Ido bahen dang nasi dak kamu nabe makakungi dosa nasida. Alay nasida sa diri nama. Nasida sa diri nama. Naung dewasa nasida. Ima rentetan ningoluta. Lumobi hamo kanatoras. Sebagai pendidik yang pertama dan utama. Tanya ko kamu namay. Buat kamu manasida di basa tangyang muna. Magurang manasida. Di payhuk debata makaragam ni pasu-pasu tu nasida. Nariko di nasida. Di masa bayi. Di masa kanak-kanak. Remaja. Hingga nanti mereka sudah dewasa. Ingok mahamudisi, lumo bisa darion. Adong dora anak pertama nama buang geleng nak.
adong duna paduahon, adong duna patuluhon, adong duna palimahon. Alay takas ma, ingon tamu ma, anak-anak itu diberikan Tuhan kepada kita. Dada hola si suru-suruot tay. Alay gabi dongam muna do, asa ajar-hajaraon muna, hatani debata, harajaun na, asa parsidohok na sida, dihaluaon naung pinaradi ni Tuhan Yesus. Sude mahita na pungudison, nung ngataruli hita, haluaon na binuan ni Tuhan Yesusi, tapuji, tapasanga maibana, alaibana do raja, na manoktong di ngulut tabi. Amen, martangyang mahita. Hasangapon madiho Tuhan, alahudo raja nami, naung mamaretta di ngulu nami, naung mangalehon akaragam ni haporluan nami. Nunga roho tu portibion, laho patadahon harajaummu di hami. Usobahami upuji hami, maredde mariaia marolopolo mahami. Alahodo debata, naung gabe jolma, rap dohot tami, jonok dohot tami, dang dauho Tuhan. Alani huhaposi hami, huhaporsyai hami, huhirim hami maho Tuhan, ganu pari, ganu tiki, pabua moloho dongan nami, moloho raja nami, natau dinggaddo ngolu nami, natau tulas nirohado masa depan nami. Ima pakirimon nami di bason, imalas nirohan nami di pesta Natal paduahonon. Mauliate madiho Tuhan, marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taparade maedeta laus di somma muset. Sarung Maha Puna
Maing masuk mahita tu ulaun padidion nabadia, semua orang tua, anaknya sudah di masing-masing ibunya. Taparade Medeta nomor 146 ayat 1-2 di ayat 2 non jongjong masudena toras nama buana nakonna tu padidioni. Oh Yesus nang berdiri, duku soposon, suruhku mengiringi, puhun menjalan. Di muana kurasa tusida betuson, onung Martangiang mahita. Alia manami na di banua gijang, narodo hami tu jolom, mabuanak danakon. Saya si maroham, jalo manasida gabe anak konmu. Pasu-pasu jala pargugoy manasida mangeyahi hanguluan sogot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamuak kadongan na mabuad danak si didionon. Tangiho kamu mahatan ni Tuhan Yesus. Lau mahamutuliat portibion ninna madok akasisian na. Poday hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama. Dohot anak, dohot tod di parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingot ma. Say dong anakku dohamu ganupari, rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manangis na prosea dohot ni didi, dapotan hanguluan. Alay naso prosea, hona uhum sugut. Tangiho kamu madohot hatana tersurat, di surat ni si Markus. Adong maakan mabuat danak tu Tuhan Yesus, asa di jama. Alay dipitsang akasisian naima na mabuani. Jadi dung diida Tuhan Yesusi, sogo marohana, didokma. Loas samuma akadat danaki rotu ahu, unang oray hamuna sida, ay diakas songonido harajaun ni debata. Natutudo na hudokon tu hamu, manangi sepe, anggo sosong dana kibana, majalo harajaun ni debata, dang bongot ibana tusi. Dungi dihaul ma akadat danaki, dia pehon matangan na tunasida, mamasu-masu nasida. Atong hati dako kamu majolo, hapor siyaw tay 2-3. Au porsea.
Atong alusi hamuma hata na husukutonon. Dipangido hamunuain. Didion akad danakon tubagasan ni na hinahapor siya muna. Alus na dipangido rohanami. Beha, nauludo hamu mamudaya na komunaon, asa diboto, jala dihuton na sidahatan ni debata, alus na nauludo hamu. Nauludo hamu marsuru na sida tu gereja, doho tu perguruan ni huria protestan, asa gabiruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus, alus na nauludo hamu. Atong tapasaha manasida tu debata, marhite-hite padidion na badiay. Roma sa keluarga di Julu, hudul mahamuna. Roma, ibuam ma surak nai. Molunga di Juluan non, adong madipudi nada, alay di sama. Ale kariton depon tapubolon. Hudi di maho tu bagasan goarni debata ama. Doho tu bagasan goarni anaknya Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabongot mon tu bagasan harajaonna. Rodi saliling nililingna. Amin. Luhat. Ale Gepariel Mario Luhat Simbolon. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni todi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di bongot mon tu bagasan harajaon na rodi saliling ni leleng. Amin. Ale Hari Eliezer Simbolon. Hudi di mahu tu bagasan goar ni debata ama. Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goar ni todi parbadia. Amin. Sai diramuti Tuhan debata mahu di bungot mon tu bagasan rajaonna. Rodi saliling ni lelengna. Amin. Ale Zionatan Antarasia Hutabalian. Hudi di mahu tu bagasan guar ni debata ama. Doh tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan guar ni todi parbadia. Amin. Sai diramuti Tuhan debata mahu di bungot mon tu bagasan harajaonna. Rodi saliling ni leleng. Amin. Selin Samara. Ale Selin Samara Sinambela.
Udi di maho tu bagasan goarni de bata ama. Do tu bagasan goarnya anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habongot mon tu bagasan harajauna. Ro disaliling nilelengna. Amin. Bajunya agak panjang. Leona dari bawah. Ale Leona Serenauli Sitorus. Hudi di maho tu bagasan goarni de bata ama. Do tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de batama ho di bongot mon tu bagas narajaunna ro di saliling ni lelengna. Amin. Hati-hati. Veronica Guinella. Ale Veronica Guinella Sidabalok. Hudi di maho tu bagasan goarni de bata ama. Do tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de batama ho di habongot mon tu bagasan harajauna ro di saliling nileleng. Amin. Olivia Liodra. Ale Olivia Liodra Situmorang. Udi di maho tu bagasan goarni de bata ama. Do tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni todi arbadi. Sai diramoti Tuhan de bata maho di bongot mon tu bagasan harajauna. Ro di saliling nilelengna. Amin. Miska Idela. Tur. Miska, ya, lihat sini Miska. Ale Miska Pidela Siringo-ringo. Udi di maho tu bagasan goarni di bata ama. Do tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di bongot mon tu bagasan harajauna ro di saliling nilelengna. Amin. Gwen Diandra. Ale Gwen Diandra Paleri Sinaga. Udi di maho tu bagasan goarni de bata ama. Do tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni todi parbadia. Sai diramoti Tuhan de bata maho dia bongot mon tu bagasan harajauna ro di saliling nileleng. Amin.
Keila. Keila Amanda Gibi. Ale Keila Amanda Gibi Sitompul. Budi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni Todi Parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaun na rodi saliling ni leling. Evelyn, Elisa, Elisapeta. Oke, bisa kah? Ale Evelyn, Elisapeta Nababan. Budi di maho tu bagasan goarni debata ama. Doho tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goarni Todi Arbadi. Yo. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabongot mon tu bagasan harajaun na rodi saliling ni leleng na. Amin. Rafael Perlindungan Roberto Lubentu. Ale Rafael Perlindungan Roberto Lumbantobing. Hudi di maho tu bagasan goarni debata ama. Doho tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goarni Todi Parbadia. Tegan. Amin. Tegan. Sai diramoti Tuhan debata maho dia bongot mon tu bagasan harajaun na rodi saliling leleng. Amin. Repandi William. Ale Repandi William Sitorus. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni Todi Parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaun na rodi saliling leleng na. Amin. Depaniria. Ya. Ale Depani Ria Manik. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni Todi Parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabongot mon tu bagasan harajaun na rodi saliling ni leleng. Amin. Hati-hati. Salpio. Ale Salpio Fernando Alpa Simanjuntak. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni Todi Parbadia. Sai diramoti Tuhan debata maho di hababungot mon tu bagasan harajaun na rodi saliling ni leleng na. Amin. Jendika Leones. Leones harus. Leones.
Lionel. Ale Jendika Lionel Saragi. Kudi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goar ni Toddi Parbadia. Tegang. Saya diramoti Tuhan debata maho di habungot mon tu bagasan rajauna. Rodi saliling nililing na. Amin. Bovi Herman. Gak ada lugan tulinya. Ale J. Bovi Herman Tobing. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goar ni Toddi Parbadia. Saya diramoti Tuhan debata maho dia bungut mon tu bagasan rajauna. Rodi saliling nililing na. Amin. Roselina bulan. Ale Roselina Nainggolan. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goar ni Toddi Parbadia. Sai diramoti Tuhan debata maho di habungot mon tu bagasan harajauna. Rodi saliling nililing na. Amin. Anaknya masih tetap dalam gendongan ibunya. Sudah di sini semua? Ujo hami mahmu jongjong na toras. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahatami akadat danakon tuho. Jala di jakon hodo nasida gabi anak konmu. Marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saliling nileleng na. Asima roham dohot dia kanatoras ni danakon. Say pargugoy jala ajari manasida manugunugu danakon tuho. Asarap nasida taruli dia kaartani harajaonmu. Amin. Maredde mahita lausrim mahita salu na jongjong. Lord,
piliata. Ali di bata aman namin na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasan na mauli utus. Upasahat tami masiyan na nilehon mitu hami pilian na mituho, say jalo may gabi uap na hutsus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhaseang hami pilianon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutad dami gudang silon lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliaman namin na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua to ngaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesan nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sandame tajalo mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midah. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim.